Shalom, Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kam kerina ringan. Terpuji Tuhan, banci ka kita ras-ras i bas sermon PA Moria Klasis Medan Kampung Lalang i bas minggu enda. Sope denga kita ngurati Kata Dibata, sipindo gegeh dingen kepentaren man Tuhan, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami Tuhan, sebab ibereNdu denga man kami kerina Moriandu kesempaten guna er-PA Moria i bas minggu enda. Pindo kami Tuhan alu meteruk ukur, ajarindu kami i bas kami ngurati kerna KataNdu, jenari Tuhan, demi kami alu Kesah Si BadiaNdu, gelah ngasup kami makeken KataNdu i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, ulu gegeh dingen kepentaren, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Moria kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata, si jadi palas renungen si seh man banta i bas PA Morianta minggu enda, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 15 ayat 1 seh 4, bagenda Kata Dibata. Alu jabap si melias mantak rawa si gara, tapi jabap si merampus pekeke ate merawa. Ranan kalak pentar dem alu pemeteh, tapi ranan kalak bodoh la lit ertina. Kai pe si jadi idah Tuhan i japa pe, iperdiatekenNa kerina perbahanen si jahat ntah pe si mehuli. Ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Seh i je me Kata Dibata si jadi palas renungen ntah pe pengogen i bas PA Morianta. Moria kekelengen i bas Tuhan Yesus, lit petuah ntah pe pedah si enggo rusur enda sibegi. Nina, "Lebih baik berpikir berkali-kali sebelum berbicara." Petuah ntah pe pedah enda banci sijadiken penginget i bas kegeluhenta. Terlebih-lebih tep-tep kali adi ateta ngerana. Sebab mbue nge ranan si erbahanca turah la siangkan, perubaten nembeh ate, ras pemusuhen i tengah-tengah jabu, lingkungen, pendahin, bahkan i bas gereja pe enda mekatep nge terjadi. Renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda mpersingeti kita gelah nehken ranan si mehuli tep-tep kali adi kita erbelas. Rananta e ranan si nuriken dingen naksiken kerna kebenaren, alu mbelasken si mehuli. Ola ngeranai ngenca beluh, tapi ngerana kerna si mehuli lang. Ertina, rananta e harus min banci peturah semangat ras pendorong ku si mehuli man kalak si deban. I bas ngerana, rananta e ranan si pekenaken min, si mabai kemalemen ate, erguna ras maba kiniulin man kalak si deban i sekelewetta, i tengah-tengah jabunta, nandangi perbulangenta anakta. Tep-tep ranan si nibelasken kita, e ranan si mehuli min si mereken kegeluhen. Enda sue ras temanta. Moria kekelengen Tuhan, Kitab Kuan-kuanen, ntah pe Kitab Amsal, i bas bahasa Ibrani Misyal, Masyal, si ertina ucapan orang bijak, perkataan kalak pentar, perumpamaan ntah pe peribahasa berhikmat. Isi kitab enda e mekap ajaren-ajaren ntah pe pedah kalak pentar, si kin ia tertulis cukup nggedang i bas kitab enda. Penulisna e mekap Salomo, menurut sumber tradisi hikmat, Dibata mereken kepentaren si mesanget ras perukuren si mbages man Salomo, ras pemeteh si la tersipati ganjangna. Kepentaren Salomo ngelebihi kerina kalak pentar i Timur nari, ntah pe kalak pentar i Mesir nari. Janah ia me si pentarna i bas kerina manusia i bas jamanna. Kidekah geluhna Salomo nuratken 3000 kuan-kuanen, ntah pe Amsal, ras 1005 ende-enden ntah pe kidung. Raja i belang-belang doni megi kerna kepentarenna. Enda banci sibaca i bas 1 Raja-Raja 4 ayat 29 seh 34. Selain Salomo, penulis si debanna i bas kitab enda, e mekap Agur ras Raja Lemuel. Tujun kitab enda e me kap mereken hikmat ntah pe pengertin, kerna uga perilaku si mehuli, kerna kebenaren, kerna keadilen, kerna kejujuren si harus idalanken i bas kegeluhen enda. Penekanen i bas kitab enda e me kap kalak berhikmat, e me kalak si nandai Dibata dingen erkemalangen man Dibata, alu ndalanken kerina pedahNa. Secara khusus, kitab enda itujuken man kaum muda dingen man kerina pe anak Dibata si ngogesa. Pengogenta e me kap bagin pertenget Salomo, mulai kin i bas pasal 10 nari, banci sibaca. Pertenget Salomo isina kerna uga kin nggeluh i bas kebujuren, kai ulihna nandangi kalak si nggeluh i bas kebujuren e, bage pe uga kin nggeluh i bas kejahaten dingen kai ka ulihna. Terkhusus isi pengogenta enda pertenget Salomo kerna pengajaren si mehuli, kerna kepentaren, dingen uga kita nggeluh erkemalangen man Tuhan, erkiteken adi i bas ayat si peteluken iturikenna, kai pe si jadi idah Tuhan i japa pe, iperdiatekenNa kerina perbahanen si jahat ntah pe si mehuli, termasuk pe pengerananta, kerina iperdiateken Tuhan. Adi kalak si erkemalangen ia man Tuhan, ciri-cirina tentu ia pasti dem alu Kesah Si Badia. Arah rananna saja pe mis nge ieteh, ia enda kalak si berhikmat ntah lang. Salomo nggambarken lit telu hal nina i jenda kerna uga kin kalak si ia nggeluh berhikmat ntah pe lang. Si pertama, alu jabap si melias mantak rawa si gara. Bas bahasa Indonesia, jawaban yang lemah lembut meredakan kegeraman. Si aturna kin ndai merawa la jadi merawa. Erkiteken maba perdamen kira-kira. Ranan si melias enda bagi lau mbergeh lo malem. Si erbahanca kin ndai merawa lanai jadi. Tapi jabap si merampus pekeke ate merawa. Tetapi perkataan yang pedas membangkitkan amarah nina i jenda. Jadi ranan e ranan si la maba dame, ranan si lanai terkendali, kai pe enggo ibelasi bage kira-kira. Lanai ukurken kalak megelut ntah lang megikenca. Si peduaken ranan kalak pentar dem alu pemeteh. Lidah orang bijak mengeluarkan pengetahuan, ya. Jadi arah pengerana kalak pentar ndai, si la ngangkai pe ndai jadi angkaina bage kira-kira. Sebab isi pengerana kalak pentar ndai pemeteh, sumber pengetahuan, sumber hikmat i je. Tapi ranan kalak bodoh la lit ertina, tapi mulut orang bebal mencurahkan kebodohan. Kai pe si ibelaskenna sia-sia la lit gunana. La lit ertina, em kira-kira la lit gunana ndai sia-sia. Si peteluken, ranan mehuli mereken kegeluhen. Lidah lembut adalah pohon kehidupan. Artina merangsang dan memberi pertumbuhan. Memberikan semangat dorongan. Erbahanca kemalemen ate turah bage. Kai si ibelasken enda dame sejahtera kalak si megi-megisa. Tapi cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Tetapi lidah curang melukai hati nina e. Ngelukai pusuh erbahanca bene ukur enda. Jadi enggo ndai kapndu kira-kira lit i je keputusasaan, ya, tambah keputusasaan enda. Ndelis pe kalak nggit erkiteken ranan ndai bagem kira-kira. Sebab bene ukur nina, ngelukai pusuh nina kira-kira. Jadi Salomo ningetken hati-hati i bas ngerana e. Jadi enggo ndai iturikenna telu gambaren ranan si mehuli dingen si la mehuli ndai dingen kai ulihna. Moria kekelengen Tuhan, tujun PA Morianta si pemena, tentuna enda sue ras i bas ayat si peteluken ndai, gelah Moria meteh maka ranan si mehuli mereken kegeluhen. E si jadi tema PA Morianta sekali enda ras jadi tujun si pemena. Jadi ertina mereken semangat, mereken motivasi enda, keriahen, damai sejahtera turah i bas ranan si mehuli ndai. Pepalem pusuh kira-kira. Jadi ranan si mereken kegeluhen enda ternyata adalah perkataan yang lemah lembut nina. Perkataan si lemah lembut enda pohon kehidupan nina. Jadi membuat orang semangat untuk hidup kembali, berpengharapan i bas ndalani kegeluhen enda. Bage ka pe tujun si peduaken i bas PA Morianta i bas minggu enda nina, i bas bahan PA Morianta, e mekap ngasup milih kata-kata si pas sue ras fase perkembangan anak. Jadi pendetata pe enggo iturikenna nina lit telu fase perkembangan anak, fase golden age 1 seh 6 tahun, kanak-kanak menengah 6-9 tahun, kanak-kanak akhir 9 sampai 12 tahun. Jadi ka sada artikel ka banci akap kami nambahi pe kerna hal enda nina, kerna masa kegeluhen anak enda, fasena nina si pertama masa intim. Enda anak e umur 0 sampai 8 tahun, ertina masa umur di mana anak mau dekat terus kepada orang tua. Masa ia menempel atena rusur ras kita, ku ja kita, ku je ia, ikut-ikutna kita. Bagem ia. Masa anak merasa ingin selalu dicium, dipeluk, ya, merasa selalu ingin dekat dengan kita. Si peduaken masa kritis nina enda, ertina anak umur 9 sampai 13 tahun enggo mbue pengalamenna, enggo mbue lingkungen temanna bergaul, sebab ia enggo sekolah i je. E makana melala enggo pelajaran-pelajaran datkenna mulai dari gurunya, teman-temannya. E maka mulai idahna, orang tua temanku si enda bage bahanna man temanku e. Bandingkenna, orang tuaku, bapaku, nandeku bage banna aku. Jadi idahna enggo perbandingenna e. E makana mulai ka ia bersikap kritis, adi bage pendapatta, ia isungkunna engkai maka bage. Terkadang pendapatta ndai pe bantahna bagem kira-kira. E maka megati i bas masa umur enda muncul perbedaan pendapat. Janah mulai ia kritis, mulai enggo etehna kira-kira kai nge nilaina si ibahan kita enda. E makana i bas masa enda memang kita harus berhati-hati kal ras anak-anakta. Erkiteken kai pe ninta, kai pe si bahan enda terekam i bas memorina. E makana adi la pas pengerananta enda, mungkin menyakiti hati, si banding-bandingken ka ia ras anak kalak si deban, anak si anu ah bage, kam la bage ninta bage man anak-anakta e, membekas kal dengan tajam di dalam hatinya. Makana banci kari erkiteken si e enggo terjadi jarak antara kita orang tua ku anakta. E maka nina fase si peteluken enda masa sibuk, nina masa sibuk enda anak umur 14 sampai 23 tahun, anak-anak enggo ersibukna ia ras sekolah-sekolahna. SMP, SMA, perguruan tinggi, APK adi enggo iasramaken anakta enda, ntah pe kuliah ia di luar kota, adi genduarina masa daring-daring denga mungkin anakta, si aturna ia kuliah di luar kota, tapi erkiteken daring la ia ku kampusna, tapi belajar secara online ras kita ia i rumah misalna. Tapi adi harus anakta misalna ku asrama atau ku kampusna, ku kota si deban, enggo erbuena kapndu kesibuken-kesibukenna, bagem kira-kira. Makana lanai ia merhat untuk begitu dekat dengan kita kira-kira. Lanai atena menempel terus dengan kita. Erkiteken sudah banyak kesibuken-kesibukenna. Je kita merhat erdeherna ras ia, je ka ia lanai merhat deher ras kita, bagem kira-kira. E makana fase mandiri nina si peempatken, enda enggo 23 tahun ku datas, deba ia enggo erdahin, deba ia enggo erjabu, artina memang kita harus siap mental orang tua untuk melepas anak kita hidup mandiri. E makana harus kita mempersiapkan diri untuk menghadapi hal enda. E makana mari sipakeken masa-masa si lit i bas anakta, sipernehen, siperdiateken anakta i bas masa si apai nge genduari enda me bage. E maka simanfaatken kesempatan si lit untuk kita membangun kehidupan anak-anakta, arah kerina perbahanenta bahkan pengerananta si maba kedamen nandangi ia. E makana mari kita kerina Moria membangun semangat kita, harapan dan sukacita nandangi anak-anakta, i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenta. Jadi tupung banci kita ras-ras ngajarken ia, ajarken si mehuli, makana terbeluh ka kita ula ka kari lenga kita ngerana, lenga ka lawes ia lanai atena ras kita, ola min sempat bage. Tapi begitu ada kesempatan kita bisa berkomunikasi ras anakta, simanfaatken enda alu mehuli, ola kami sivonis, sihakimi, bis ka i je jadi kesempatan man banta ngerawai-ngerawai ia bage, erbahanca ceda ukurna. Makana marilah sibelasken rusur ranan si erbahanca turah kemalemen ate, turah semangat, dingen arah kerina perbahanen dingen pengerananta pe selaku Moria banci terpuji Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kita ras isi jabunta. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Bapa si ni Surga, aloken kami kata pedahndu Tuhan i bas paksa enda, pengasupndu kami gelah jadi Moria si pentar, si tetap kami erbahan si mehuli, termasuk pe tep-tep ranan si ibelasken kami jadi ranan si maba pasu-pasu, si mereken kegeluhen semangat, motivasi, nandangi anak-anak kami, bahkan nandangi sekelewet kami. Pegegehi dage kami kerina, o Tuhan, Moria-Moria kekelengenndu, i japa pe kami kerina ringan, i bas gelar Tuhan Yesus, terpuji dingen termulia gelarndu. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina Moria kekelengen Tuhan, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati.